Ito na yan. Bu. Ang senga. Kancil daw ni. Dun mi katamo. Pero nimin mi ka atau belum pangka atam tro kecilnya oh at tadi lo sa ka ako na sar mi oh 대신이 뭐 지르더니 lemak ko ng senga asen ang lemak pakuan mitang yun ano yung novel ya nakalantok yan kan daw ni